fáilte isteach chuile runne agus is mise Maillí inseo iríist. Mar bhecinn sibh tá texture pack eile agus an video seo tá chun. Minecarts feicfidh. Camis just gleasanish, so fic me sibh cean just sec and sure, okay. Bómad a chola inis mail. Rud tá mai gur feicfidh. Ní bhana se go deas leiche agus fuime steachte agus chola. Eras go tíon Ender Dragon. I just go mai man an go le cholas na Ender Dragon mai all. In sin ní man an go le chola mai all ridiculous. Tá siad ag cuairtú nach mai map simple go machas mai éan. Siad tá má caint fi níos am cinna so tá má gail so steach an seo léin. Whoa! Oh, small machine. So stop. Probably should hold different. Now steach by me the color mar Ender Dragon. I'm almost good seeing root around and kinds for you. So we may examine Minecarts by a dynamic. So she. Agus Minecarts nana really sure. Just karma chin. Agus karma with chin. Brute it. She. Ah, no, ni mana what's up? Yay for my relish. She's saying, woohoo! Agus saw Rudy new while short root new freshen. Agus was a chin. The whole bearings as an iglusion and no! Amach! Ni make it to the so short counter in your sibh just steach is just root cormats and shit. Wee. And ooh, it's like diamonds is ready. Ooh, I'm going to slave. So I'm in amach in the bishop imagine. He has to show him. Fuck. Oh, thank you. I know. Imamo there in Ganshaw. She's sling. She's sling. Ah! Okay, so sling. Sus. You make your toss that kind. Imamo there in Ganshaw. Come on, girl. Good seeing Ganshaw. Let's come on, vishinish. My aunt. I'm interested. Tossa, Dimmetal Gankhead. Ní mála maríon an sna Minecarts nation. So, she. Iachmad cean. Zas, odam seo. Gynnas wyl tysgol. Beth go binnig cean. Meh. Tá má sás na go fishman cean. So, she's lein, seo den cean is áirlam sama. Tá tú gal she's, tá tú gal sús, tá tú gal trasna, tá tú gal straight. So, she's. And she's a boop. Soos. Don't see cat Cluichí shot. Oh, me, hina, doy, sit, cat, good, shit, shot it. Oh, yeah. We shing das the cats amach, Agus. So, shinna kina rinima, ach. Ní hinna méid tá mach an feicfidh ceithí le ceannaíonna. Spáint mai orintanta tá sam go leor man sin agus tása go ceithí leideanna. Ach tá cúpla duine agus níos do chéis beidir Minecraft a hosú ag imirt. Ach a rud a dastan fuet bhfuil a chuig go dhéanaan misiad ná Power Rail Minecart, obviously, má tú gera Golerb agus beidir seo agus testíon crepín wet. Crepibrug. Crepín. So beidir go dosamad hobbit sé mar sin. Agus cur Power Rail in sin is beidir cean
Beidir péidir lena creic. Agus má bhrún tú é seo iminn sé sin ar siúl agus a sin iminn spáin a chaib. Mar seo. Piú. Ach, ní leon cheann an sin, so níl scaléanat. Se agus chuirmid. Mé gur tú bhain sin. Mar seo. Tá tuile. Tuile le gáil beidir cí. Me. Agus beidir Maillí síos an seo. Maillí síos. No. Mar sin. Beidir bhfuil me gáil roiscipaí ach. Tá sibh sin anna dhéana hippí cin bailach bhfuil sibh gur sús an gáil sús. Má bhfuil sibh gur a chur sús becheart chuoibh a seo dhéana. Agus imime siad mar seo. Mar bhecinn sibh agus sin tá sibh an hín dó agus hín a chur an seo agus chur sús a snús. Ag man ceint nach fanis. Sús agus síos leis sin ar a Ireland. Fuis me sin agus gomalum. So, ní heasta se sin bhain. So, bris mu é. Ní heasta se bhain. Sin just máil sa sibscííanna. Máil sibscííanna. Ach tá se banán me se chópáil máil se bhíar freisin. So, mar seo an síos. Agus beidir cúpla ceanna go seo ríist. Beidir cas in seo. Agus beidir cas eile. Beidir curdy weirdies in seo. Agus beidir cas eile. Beidir cas eile. Agus beidir in seo. Beidir cas eile gáil síos seo. So cas mar sin. Sin mar seo. Mar seo. Agus Maillí síos pís big. Mar seo. Ní mar sin. Mar seo. Agus mar sin. Mar seo síos. Agus sús. Agus beidir Maillí síos pís big sin. Beidir cas. Beidir sin anna seo dhéana níl. Beidir mar seo. Agus beidir mar sin. Agus beidir ceanna bháin le go síos. Sin. Agus beidir Maillí síos pís big sin mar sin go leor Power Wheels. Agus mar seo beidir cas beag an seo. Cas eile. Agus isteach a green sin seo. Beidir chuirmid cúpla ceann eile. Maillí síos ceann eile. Agus in sin. Boop. Ach fan númed ní aibre sé just mar seo. Mai an ghéanna cín seo cas leisú. So tas do rid amháin eile le é a chríochnú. Agus as ag chuile háine. Levertán. So beidir tosamid in seo. Agus beidir ceann eile in sin. Ceann eile in seo. Ceann eile in sin. Ceann eile in seo. Oops, no, cos ní aibre sé in sin. Ceann eile
inseo. Ceann eile inseo. Ceann eile inseo. Ceann eile inseo. Agus ceann eile inseo. Agus ceann eile inseo. Agus ceann eile inseo. Ceann eile inseo. Tá ní mar go ceann eile rad sam. Is ceann eile inseo beidir bud ceann nó. Ní hod a ceann ar amach. Ní hod a ceann ar nach bhhac. Gyda sin sin. Agus sinné. So beidir go gurach mai leaba inseo agus gurach mai cholan. So cinál rud a cínta nach dheachach tú leaba in sin ach tam se chun éana is go am. Sinné. Sin tá má dúistí agus chuirmid é seo inseo. Agus ré le gail ar an ceann a rinne me dhéachnis. Agus hain, dó, trí agus tá mód ar. She's agus yay. Mód cunne hir nínis. Mar sin agus tá mód sid seo. Beidir go ní mód leis. Beidir go le. Yay. Tá rud amháin eile éiteach más Spáin sibh. Tá se an cúil éiteach tú áit cíns beidir secret áil le beidir sléamh. Ach a rud a rinne mise an ceann seo se cinál tása go leor daoine bhil beidir. Beidir le dábhacht tú a gáil symbol seo. Tása cinál ghfuil rud a cíns chun oscailt snar bhán tú sin. Agus dúna mu a éis agus siad nát. Beidir cinál emergency beag dá roch má heach faoi hinine nó man an fannacht seo. Ach chuirmid ar siú órán agus céan órán. Sa mám sa ceann seo. Dám sa cuil. Dám sa seanlas. So sin atá weimse feice me sibh an chéad uair eile. Slán!